Thungetna in mawhna tawh hong kigamlasak ding a, mawhna in thungetna tawh hong kigamlasak ding hi ci lian ei. Thu na ngetnget le mawhna tawh a kigamla tektek na hi a, ahi hang mawhna na bawl tam tektek le thungetna tawh a kigamla tektek. Tua manin thu ngenngen, Pasian mai-ah kunkun zo lecin na nuntakna hong kikhel takpi ding hi. Laibu a at ahi Martin Luther zong Pasian in a zat mahmah. Hih pa in bang gen hiam i cih leh, biakna sungah supna a om kei leh tua biakna pen biakna man taktak hi lo hi. Biakna sungah, biakpiakna sungah i mansuah, i supna a om kei leh tua biakna pen biakna a takpi hi lo hi. Tua khit ciangin ah Dietrich Bonhoeffer kici in ah lai a atna ah gupkhiatna pen a mawkna hi a, ahi hangin nungzuihna in na nuntakna nangawn na piak kul hi. Na ngaihsun kha ngei uh hiam? Gupkhiatna pen a mawkna pi ah a man bei-in Topa in a ta Jesu hangin gupkhiatna a mawkna pi-in hong ngahsak a, ahi hang nungzuihna pen na nuntakna dong na piak kul hi. Tua khit tak ciangin ah Dallas Willard a kici pa in a laibu atna ah hih bangin at leuleu hi. Tua limtak hong na ngaihsutsak dih uh. Jesu ii nungzuihna pen a man tam na sak leh na zuih loh man tam zaw lai hi cih phawk in. Zuih loh man na piak ding tam zaw lai hi. Pasian kammal i sia tampite in i gam sungah hong pulakin hong gen napi, tua Jesu gupna khin napi a nung i zuih loh manin a man i piak uh nakpi takin tam hi Zogam sungah. I cin hong gen leng, Jesu in nuntakpih takpi in a nungzui takpi leng i gam sungah tua zahin buaina om lo dingin kei bangin a um hi mah ing, i innsung khawngah zong. Gupngah ing, piangthak ing, piangthak sitset ing i cih hangin ah Jesu ii nungzui ding pen kingaihsun kha lo. Lai Siangtho ah Mate a lian 28 ahi, a neu 18, 19 na simsuk uh ciangin bang gen a hiam i cih leh, thupiak ahi Pasian in i zuih hamtang dingah a hong piak tua pen bang hiam i cih leh, nungzui na bawl un. Pasian in hong thupiakte lakah na piangthak un cih sangin ka nung hong zui un cih pen Lai Siangtho sungah tamvei kigen zaw. Hih kong genna ah na ngaihsut khial loh dingin siapa in pianthakna pen tua zahin kisamsa lo a, a nungzui ding kisamsa zaw hi na cih uh leh tua dan ci lo ka hi. Piangthak ding, i pianthak khit ciang a nungzui hamtang ding. Jesu kumpa sangin ahi hang a tamzaw ei Zomi sungah khatvei hong gen kik pha lai leng a nungzui ding peuhmah ngaihsun kha kiuhkeuh lo. Denin zong tua siate honpi khat tawh ka kiholimna uh ah pawlkhatte in ngaihsun in gupngah ci napi in ahi hang ngai le nuntak zia kikhel lo cih pen hong gen uh a, no bek hi loin ko lamah zong tampi takin gen uh hi. Piangthak ci napi in na nuntakna a kikhel kei leh, denan zong hong gen, ken zong ka thugenna hong gen ding ka cih khat hong gen ding, gupna kitan thei hiam? Cih question om ciangin tampi takte in gup kitan thei lo hi. Gupngah kitan thei lo hi. Pawlkhatte in kitan thei hi ci uh hi. I gupna pen i tan theih themthum ahih leh gupna hi lo ding hi a cih ka hi ve kei bangin. Ni khatin siapa khat kiangah gupngah a kitan thei dia a cih leh siapa in na gupna bel kitan kei inteh, ahi a nang pen a mang thei na hi ci. Jesu kumpa i san khit ciang khatvei kumpa i san pian a tawntungin a kimang a vangam dong a hong tun zo ahi. Ahi hangin a gupna ngah hangin a nung na zuih kei leh na nuntakna sungah lawpna cihte peuhmah a bei thei ziauziau ahi. I gupna pen hong gumpa pen Jesu ahih manin hong gum lo kik cih om peuhmah lo ahih manin i gupna bel kitan kiuhkeuh thei lo hi. Ahi hang pawlkhatte gup ngah cih napi in a nuntak zia uh kikhel lote pen i gam sungah tua pen i telkhelh ahi ve. Ngai uh ei, i telkhelh khat hong gen ning. Gup i ngah khit ciang gup kitan thei lo hi. Tua ahih manin ka ut bangbangin ka nungta phial zongin, zu ka dawnin, za ka tepin, beng lei ka bawl zongin, ka ut bangbangin om leng gup ngah pen kitan thei lo hi cin, a ut bangbangin a nungta thei ziauziaute pen gup a ngah lo hi zaw uh hi. Gup ngah takpite a gup ngah pen kitan thei lo. Ahi hang gup ngah cih napi in gup a ngah takpi lote a nuntakna ut bangbangin nungta ziauziau thei uh hi zaw. Gup ngah takpite pen a nu ut bangbangin nungta ziauziau cih bang om thei peuhmah lo. I nuntak zia ding Lai Siangtho in hong lamlak tampi tak om khin ahih manin tua mah peuhmah a pelin kinungta thei kiuhkeuh lo hi. Tua i telsiam ding a kisam ahi hi. Hih Lai Siangtho mun tampi takah Dallas Willard a kicipa mah in a laibu atna khat sungah bang gen ahi hiam i cih leh, Mangpau khat hong zang dingin The Great Omission cih khat gelhin, tua pen Jesu in nungzui bawl dingah thu a hong piak pen The Great Commission, thupiak laklakah a lian pen zuih dingah a hong piak, zuih hamtang ding. Nungzui bawl un cih pen thu a hong piak khempeuh sung panin a lian pen, a gol pen hi. Ahi hang aman a atna The Great Omission, hih zuih ding a hong kipiak hangin tua pen i zuih loh pen, zuih lohna lian pen, zuih lohna gol cih hong at a, tua sungah bangci laibu at hiam i cih leh, eite in mite tapidaw kisuaksak a, ahi hangin Jesu nung kizuisak zo lo hi. Eite in mite tapidaw Khristian kisuaksakin ahi hang Jesu nung kizuisak zo lo hi. Eite in mite biakinn sungah kipilut zo in ahi hangin a sung tawh a taktak uah Jesu kitengsak zo ngiat lo hi. Tua mah hi ve, mite tapidaw kisuaksakin ahi hang a nung kizuisak zo ngiat lo. Bang hang hiam i cih leh nang i nuntakna sungah zong na kikhelna mi in mu kiuhkeuh lo ahih manin mi nong um zo lo hi pah hi. I khua Tuimang ah ahih kei leh tuni a hong paikhawm, khualgam panin khawmpi a zang ding a hong paite, na khua sungah na min a kigen peuhmah ciang tua nu tua pa peuhmah in Jesu nei takpi hi hong cih zo ding uh mi bangzah i om tam? Biakinn a paipai hang, thu a ngetnget hang, la a saksak pong hang, thu a gengen pong hang, worship team ah a kihelhel pong hang, um keng hong ci uh leh bel na nuntakna sungah Jesu a kimu kiuhkeuh kei cihna hi pah lian hi. Tua pen a lamdangpi mahmah. Nuntakna pen a kikhel loh phamawh. Tua a kikhel nadingin ah Jesu nung i zuih kul hi. Pawlkhatte in i cih hong gen leuleu leng, zing ciang nitakin zong tuate kong gen kik leh zong kong gen kik ding, tuate pen zing ciang nitakin a man tawh zong kong lak ding a. A lamdangpi khat ahi hi cih khat kong gen ding a. Hih, tua kong gen ma-in ah laibu khat, lai-atpa in a laibu gelh, Everything Must Change. Na khempeuh a kikhel ding hi cih laibu a atna sungah, hih laibu at dingin hong kithawi laitakin a laibu min ding zong, a thulu ding zong a theihna i kiuhkeuh lo. Amah pen thu um mi khat in khualzin, khualzin, khualzin in gam tuamtuam khawng a khualzin thapai. Congo a kicite, Luba a kici Khristian namte lakah khual va zin ahi ve. Amah zong thu um mi khat. Amau sungah kha nih kha thum bang tam in, tua kha nih kha thum a tam ciangin amah zong biakinn va pai, crusade a bawlna uh zong va kikhawm. Ahi hangin a pau khat zong a tel om lo. Limtak bel va kikhawm. Kha nih kha thum a om khit ciangin pawlpi mite kiangah, na siate un, biakinn sung ahi zongin, crusade ahi zongin, cialpi ah thu a hong gente uh bang thu khawng ahi tam? Bangbang thu hiam na gen uh? Ci-a a dot ciangin mite i dawnkikna pen gupkhiatna thu vive hi, ka gam uh a kigen ci. Khatpa kiangah bang thu hiam na gam uah a kigen tam pen ci a dot ciang gupkhiatna thu vive hi. Ahi le amah zong biakinn gol mahmah khat sungah va pai inah, na gam sung uhah Pasian thu na gen uh a tamzaw gupna thu hi, gupkhiatna thu hi. Ahi le hih gupkhiatna thu hiai zah kum 20, kum 30 na gam sungah gen ta na hih manun, hih thu mah kigen lai leh i nuntakna hong khel ding hi na ci mah uh hiam? Na thugensate uhah na lung uh a kim hiam? Zing ciangin kikum kik ding hiam? Biakinn ah hong pai kik un, ci-in ciahsak. A zing ciangin midang khat mahmah zong hong pai loin numei kum 17 kim pawl nungak khat hong pai kikin biakinn sungah, Sia aw, zan a thu nong dot pen ka ngaihsutna ah kum 2 kum 3, a beisa kum 2 kum 3 sungin ka na ngaihsutna hi. Ka gam sungah ka neu paninah, naupang neu no khat ka hih a paninah tuni dongah ka siate un thu hong gente pen uh gupna thu vive hi. Jesu gumpa in sangin na mawhnate kisik kikin, Jesu gumpa in sangin tua cin vantung gam na tung ding hi cih vive ka gen uh. Ahi hang lamdang ka sak pen tua zah ka gam a gupna thu kigen a, ahi hang ka nuntakna uh kikhel lo, lamdang ka sa hi. Tua hi ve i Zogam ah zong a kisam. I siate min bel hong gen kei ning. Sia tampi tak i biakinn ah i khua ah hong pai uh a, gupna thu vive, gupna thu vive, tampipi piangthak, tampipi ki-ap. Ahi hangin ah i biakpiakna a man ciangin i nuntakna a kikhel muh diam kiuhkeuh lo. Lamdang tak hi. Ko lam ka lam zong hi pah, no lam zong hi vaw. Khatvei hong gen kei ning, tua numeinu in tua siapa kiangah, Sia aw, gupna thu ka gam uah kum tampi tak kigen a, gupna thu bekbek kigen, kigen, ahi hangin ka sumbawlna munte uh kikhelna om lo. Ka gam sungah kithah, kido, kimatna la bei lo. Kitotna, kimuhdahna, kigensiatna la bei lo. Zu le sa a la bei lo. Ahih kei leh khamtheih, guihtheih tawh a nungta la bei lo. Gupna thu hih zah gen ung a, hih zah in gup ngah ci ung a, ka nuntakna uh kikhel loh pen lamdang sa ing, ci a gen leh tua siapa in tua hanga kong dot hi. Na gam uh ah na mite uh kum tampi, a beisa kum tampi in kong tel khin a, na gam uh ah gupna thu kum tampi tak a kigen hang kikhelna om lo pen lamdang sa ka hih manin, hih laibu ka at uh ta, ka laibu min dingin na khempeuh a kikhel ding hi, ci ka at ut mana na gam hong pai ka hi, ci. Thu um mi khat i hih a piangthak takpi le i nuntakna a kikhel loh a phamawh. Tua pen i kitangsap a lian mahmah khat, a lian pen mai hi. Jesu leitung hong pai laitakin ahi, ama i nungzui masate ngaihsut dih uh a leh, Mate, Matthai, Matthew i cih leh zong, hih pa bang zong en aw, sumbawl khat, tax collector khat, kumpi adingin ah sumte a kaikhawmin zong sum tampi tak a mu a, hau a hau mahmah pa Jesu a tel khit ciangin tua a sumbawlna nusia in Jesu zui vitvet hi. A nuntakna kikhel takpi. Sawltak Paul bang zong maw, Lai Siangtho ah mi khat i a thugenna, Mangpau khat ah a thugenna khat ka ngaihkhiatna, Sawltak Paul pen a hong pianthak ciangin kicker become kick. A beisa hun tiah mi a suisui pa pen Jesu a neih ciangin amah mite in sui uh hi. Kikhel takpi. Ahi hang ei Zogam sungah, Zomite sungah piangthak ing, gup ngah ing ci napi in i nuntakna a kikhel, tua zah muh ding a om loh pen a lamdang ngiat. Tua pen dena kong gen ahi ve, pawlkhatte in gup i ngah khit ciang i gup kitan thei lo hi. Tua ahih manin i nuntakna i khel kei phial zongin gup kingah khin hi, ci-in tua pen na len kik uh hi. Tua hi peuhmah lo hi. Gup a ngah lo hi zaw teh. Na nuntakna kikhel ding peuhmah na ngaihsut zawh kei leh Jesu a tel lo ahi zaw hi. Gupna thu bel tel. Khatvei hong gen kik ni, gupna thu bel tel. Jesu in tua singlamteh tungah a hong sepsak khempeuh zong tel, ahi hangin a nuntakna sungah Jesu nungta ngiat lo. Ken i cin gentehna khat hong gen leng. Nute in tel mahmah duteh. Na gil sungah nau na hong pai uh tak ciangin na duh uh a kikhel tamtak ei maw? Kei bang ka lawmnu, ka nau uh a masa pen ka nau uh a cil. A gil sungah hong pai laitakin tuibuk hong duh dihdih e. Ei la Pasian thugen khat i lawmnu'n tuibuk a muam dih cih peuhmah. Amah zong a muam ngei hi peuhmah lo. Khaini i cihte tua a kamah a neu a piana panin a nungak dongah khatvei mahmah zong a kam sungah a koih lo kiuhkeuh khat hi ka lawmnu. Ai ang a sungah nau hong om ciat tua a nau in duhsakin tuibuk hong duh dihdih. Lamka tuibuk a kizuakna munah paihpih pakin muam dih aw lawm cin khatvei ka muamsak leh hong lawgawp in tua khit ciang bel duh lo sam. Telsiam kai ve, a sungah nau in duhsak hi. Pawlkhatte bang Sia Zop Thawng No in a laibu at khat, khatvei ka sim khak khat om ve. Nupi khat bang nau a pai ciangin ak ek gaw duh ta zen ci ve. Ak ek a gaw bang duh ta zen ci. Zong duh thei kha mah in um ing. Bang hangin amah a duh lo a, a sungah a nau pen in a duh kikhel ahih manin zong duh thei kha. Tua ahih manin piangthak i cih pen Kha Siangtho na sungah teng ngiat ahih manin tua Kha Siangtho in na hoih sep ding peuhmah hong lunggulhsak ding ngiat ei. Tua lunggulh thei ngiat lo na hih leh piangthak na cih hang kei bangin a um zo lo hi mai ing. Tua ahih manin ah Jesu kumpa in ka sang hi, ka piangthak takpi hi na cih leh Jesu nung na zuih loh a phamawh. Na zuih loh a phamawh. I cin hong gen kik ning ei. Khristian nuntakna, tapidaw nuntakna a man takpi pen hih dan ahi ve. Nambat khatna ah piangthak limlim phot ding. Nambat khatna piangthak ding. I pianthak khit ciangin ah Pasian i deihna, Lai Siangtho sim, thungetna, biakpiakna i cihte in a zuih loh a phamawh. I telsiam un ah. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat hen. Hih a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen ka cih ciang, ciah ka phawk khat om hi maw. Khampat ah tua Tamu Valley Baptist khawmpi, tua ei dan a tua khawmpi om laitakin, tua ZBCM ah i GS pa, a min bang ahi ta, Sia Doctor Khoi Lam Tuang. Khoi Khan Tuang, sorry. Amah pen tua laitakin a GS in tua lai-ah kei thugen dia hong sam un. Khawmpi pai in sun ciangah tua dan a meeting, delegate te meeting uh. Zan ciang bekbek a ken thu gen hi. Ahih leh sun ah a meeting na uh ah nang zong nong kihel dia sia, na uh leh hong kihel le lo. Cin kei zong va kihel e, a nung lamah va tu den. Tua upa khat in a sum a kizek dan tel zo lo e. Hong gen kik dih uh a cin khat in gen kik a, tel zo lo, tel lo, tel lo. A tawp a siapa hong ding to, a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ci sia. Tua tawh peuhmah sumvai a kitelsiam mah tam cih bel tel keng kei. Sumvai pen tua tawh kitel zo lo hi ei maw. Ka gen nopna ah i nuntakna pen a kikhel loh a phamawh. Nambat khatna piangthak limlim dih. Nambat nihna i pianthak khit ciangin thu um mite in a tavuan a sep loh dih a phamawh. Lai Siangtho sim, thungetna, biakinn pai cihte tuate in a zuih dih. Tuate limtak zuih lecin a thumna na nuntakna hong kikhel dih. Na ut in na ut kei phial zongin Lai Siangtho simsim in thu ngenngen in biakinn paipai lecin na theih loh kalin na phawk loh laitakin na nuntakna a na kikhel takpi. Khat hong gen ning aw. Mi pawlkhatte in a pianthak lian uh ciah a nuntakna khempeuh a kikhel mang dih dan a tuat pawl om uh ei. Tua danin kikhel vatvat peuhmah kei. Zu a dawndawn khat a pianthak ciang a zu duhna om kiuhkeuh lo cih bang om lo hi. Hong leipih dih bang tam sawsan lai hi. Ahi hang zu pen na dawn zawh loh nading Lai Siangtho simin Pasian mai-ah thu ngenin biakinn paipai in Pasian mai-ah Pasian biabia lecin tua Pasian hong itsak tektekin na zu duhna zong damdamin a beibei hi zaw hi. Thakhatin automatic in bei pak lo. Mi khat bang zu dawn khat hong piangthakin ka kem ah a zu la duh veve ahih cianga ni khat va pai in a zu dawn theihna munah a pianthak cil ahih cianga amah zong hat pian i khan lamah a zu dawnna inn ah lut loin Satan khem zo i ngei. Khatvei va pai kik in a pai kik cianga a gim khawng za pian ahih ciang tuni bel aman hong zo ei. Satan pen tua dan a kimawlpi ci hi lo hi. A mun limlim zong pai loh dih hi pah ziau. I pianthak ciang ken piangthakte khat in a nuntakna a khel ut leh nambat khatna a lawm kholh pen a khel vilvel dih hi mai. Zing ciang zanin zong tua lam tampi tak hong gen ut lai ing. Tua ahih manin ah piangthak limlim dih, i pianthak khit ciangah piangthakte i tavuan Lai Siangtho sim thungetna, tua khit ciang biakna a pai thapai dih, tua khit ciang i nuntakna hong kikhel dih, i nuntakna hong kikhel khit ciang ei zong Pasian nasepna sungah kihel dih. Tua dan ahi ve a pai dih dan lian pen. Ei pawl piangthak loin Pasian nasepna bang ha a kat dep. A tawpna ah kisuang pianin a Lai Siangtho simin a tawpna piangthak dia ki-um mawh. A paidan man lo limlim e tua pen. Zogam sungah tua dan tam hi ei maw? Upa khat hi buang, meeting delegate hi buang, za ka tep kilawm sam kei e, ci-in a za hong koih in, a tawpna thu hong ngenin, a tawpna piangthak dan a kituatsuk. Tua dan hi lo dih, piangthak limlim dih. I pianthak khit ciang i nuntakna hong kikhel zawh nadingin Lai Siangtho simin thu ngenin Pasian tawh a naih cihtakin kinai leng, mi Pasian tawh a kinaih leh mawhna tawh kigamla hi pah hi. Amen. Tua hi. Mi khat in a gen hi, man hi ka cih lian kei nuntakna sungah. Thungetna in mawhna tawh hong kigamlasak dinga, mawhna in thungetna tawh hong kigamlasak ding hi ci lian hi. Thu na ngetnget le mawhna tawh a kigamla tektek na hi a, a hiang mawhna na bawl tam tektek le thungetna tawh a kigamla tektek. Tua manin thu ngenngen, Pasian mai-ah kunkun zo lecin na nuntakna hong kikhel takpi dih hi. Tua manin a nung i zuih dih a kisam pha mahmah ahi hi. Nambat khatna, ka thugen dih gen nai lo hi lai ta zen i ngei. Phamawh kei, siaten zong 11 tan zong na gen dawh zawh le ci ta zen uh hi ven. Kei hong paipai lo lel kai ciangah ci lel nei e maw? Tuni pusuak phial zongin an ready peuhmah lo ai ciangah. Nambat khatna, Jesu i nung ka zui takpi dih na cih leh, nambat khatna, Jesu it penpenin na neih loh phamawh. Question khat hong dong pak leng. Na nuntakna sungah na it pen bang ahi tam? Pasian i cih pong hang hi peuhmah kei. Ute naute, ci-in hong gen ning aw. Pasian it penpenin a nei hing na cih leh beng lo bawl thei lo pah dih. Pasian it penpen ing na cih leh nang i deihna bangah nungta thei ngiat lo dih. En aw, hih Lai Siangtho hong sim kik ning ei. Mi khatpeuh in ka nung a zuih nop takpi leh a nu ahi a, a pa ahi a, a sanggamnu ahi a, a sanggampa ahi a, a tanu ahi a, a tapa ahi a, ama i nuntakna na tawm a nial zawh kei leh ka nung zui thei lo ding hi. Lai Siangtho a tel hamsa ka sak mahmah. Tedim Lai Siangtho lianin bangci bangin ki-at hiam cih bel den ciang hong gen kik vo. En aw. Jacob ka it a, Esau bel ka mudah hi, ci-in a ki-atna. Tua pen man lo e. Hih Lai Siangtho sang ka kah ma-in ka telsiam lo hi. Jacob ka it a, Esau bel ka mudah. Pasian zong a bangci dan ahi a, it nei in muhdah nei. Mi khempeuh a it zo lo hi mai vaw. Ahi hangin Mang Lai Siangtho ah ci ki-at ahi ve, I love Jacob more than Esau. Hih danin hong ki-at kik leh a dik ding ahi ve. Esau sangin Jacob ka it zaw a cihna ahi ve. Tua bang lianah Pasian in mi khempeuh in ka nung a zuih nop takpi leh a nu sangin kei hong it zaw hen. A pa sangin, a sanggamnu, a sanggampa sangin, ama i duhnate khempeuh sangin kei nambat khatna hong koih thapai hen a cihna hi ta zen hi. Jesu i nungzui takpi ni na cih leh nang i utna, nang i deihna, na pumpi i deihna khempeuh sangin Jesu i deihna nambat one ah na koih loh phamawh. Pawlkhatte biakinn sung khawng ki-ap-ap napi in a pusuah khit ciang amau pumpi i deihna mah tawh a nungtat den om mai vawh. Lamka lamah ka hong gen thei bangin kei EBC pawlpi ka hi hangin EBC bek hi lo, pawlpi khempeuh, nam khempeuh in a thugen dia hong sam kawikawi manin Zo pau a zangte lakah khatvei ka va paina Zo papi kem ka neihna uh ah, papi khat in, Sia aw, eite pen za zong a tep ding limlim a Pasian in hong bawl hi in um ing ci. Bang hang ka cih leh, A khupawn na ding zong nih a bawl. Ci lai lai. Ken factory company kisa na hiam? Pasian in za a tep ding limlim a hong bawl hi leh pen a khu pen a pusuah na ding tunglam a bawl ding um ing ka ci. I nakte peuhmah pen zate a khu khawng a pusuah na ding hi lo a, i nuntak theih nadinga husan i lak nadinga Pasian in amah i phawk nadinga a hong bawlsak hi zaw hi. Mi khat bang na khat peuhpeuh complain thapai, a lungkim nading om vet lo. Khatvei ka thugenna zong ka gen kha. Nupi khat bang zana vanlam dak veuvau in aksi tampi honpi khat muai ciah tua zaza zong kisamsak ing ci didi. Lungkim loh nading zong leng i lungkim loh nading nak tam hi ven maw? Pasal khat hong vak in lam sial ah a pai laitak a, amah pen bang i ci ta, hitang nattun i ci na. Tuate a naptui khawng zong pawt den ahih ciangah Pasian kiangah, Topa aw, nong bawl dan limlim man lo hi. Ka nak vang pen a tua lam tung lam ngasak lecin ka naptui pusuak lo ding hi. Hong vak laitakah thakhat ah guah hong zu e. Guah hong zuk ciangah i sun kik in, Pasian in ka nak vang pen a tung lam ngasak hileh guah a tui hong lut ding hi zaw hi. Topa nang bawl dan pen a man mah hi zaw. Tua pen kong gen limlim. I thugen tawh a kisai vitvet lo. Ko evangelist te pen tua dan kawikawi khawng ka neih kei uh leh min ka thugen uh ngai zo lo ahih ciang uh a ka cihnopna hi. Mi kuamah peuh in ka nung a zuih nop takpi leh a nu sangin kei hong it zaw hen. A pa sangin zong kei hong it zaw hen. A tanu a tapa sangin hong it zaw hen. Ama i pumpi deihna khempeuh sangin zong kei nambat khatna in hong koih hen. Abraham pen i theihsa hi in, Abihang khawng na ci mai uh a no. Abihang pen i theihsa hi in, Pasian in ka lawm hi ci ngiat hi. Pasian in ka lawm. Ei pawl in Jesu aw ka lawm hoih hi teh hong ci hang, Jesu in eite a lawm hong ci mah a tam ci maw, kei pen ka ngaihsut. Ahih hang Pasian in pen Abraham pen ka lawm ci ngiat. I lawmte kiangah i thusim kigen ahi ve maw? Na ci uh na. I lawm a hoih mahmah zong en zong i muan ngiat khat kiangah i thusim khempeuh zong a kigen ahi ve. Tua bang lianah Pasian in zong a thusim a lawmpa Abraham kiangah a thusim khat a gen om ahi ve. Sodom le Gomorrah pen mei tawh ka hal ding hi cih pen a lawmpa kiangah thusim gen ahi ve. Midang khat peuhmah kiangah gen lo. I lawmte kiangah thusim i gen bangin tua zah dongah Pasian in Abraham pen a lawmah a tuat. Ahih leh tua a lawmpa Abraham zong zingsang ciangin ah lawl mahmah, bel mahmah in tho in mual tungte ah kah in Pasian tawh kikhawl. A lawm Pasian tawh kikhawl thapai. Ahih hang Pasian in ta a nei kiuhkeuh lo Isaac, Isak a piak ciangin Lai Siangtho siamte na gen uh leh maw, Abraham in a beisa hunte ah Pasian bekbek tawh, Pasian bekbek tawh a hun a zang thapai pa in tapa Isak a hong neih ciangin a lawm Pasian tawh hun zang man loin a tapa Isaac bekbek tawh hun nuam zang ahih manin tua Pasian in na ta meihal biakpiakna tawh nong piak ding hi. Pasian in Isaac pen a sih ding pen a deih hi zaw loin Abraham i nuntakna sungah Isaac pen nungta nawn loin kei a lawmpa mah pen nambat khatna in hong koih thapai le cih a deihna hi zaw. Pasian in nang le kei thupha hong pia hi ve. Khamtung gam ahih teh nangin pawlkhatte bang i innkuanpihte USA, Malaysia, Aussie om in amaute khawngin sum hong khak in inn le lo, mawtaw, hoih nono thupha tampi tak hong sangsak. Tua thupha i san khit ciangin ah Pasian peuhmah kingaihsun zo nawn lo, a thuphate bekbek. Tua ahih manin Pasian in na pumpi deihna sangin, na neihna lam khempeuh sangin kei nambat khatna in hong koih ciangin ka nung a zui na hi hi, hong ci ahih manin tu zingsangin Pasian kammal na zak tawh a kitonton in ah Topa aw, nambat khatna hong koih ning hi a ci thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. India gamah tua Punjab kici state khat om hi ven. A beisa kum tampi, kum tamtak a beisa hun lai-in ah mihau mahmah khat om hi tua. Tua mihau mahmah pa pen a khauh dan pen ama lo a panin a piangte antang i cihte khawng zong ama lo pan vive hi ci, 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 nei. Lamka lamah antang nong lei uh ciangin Punjab antang a kicite tua pa i lo sung pan khawng a piang a na hi dan ahi. Hau ngiat ahih ciangah a hauh laitakin saikang tungah tuang phaban hi kici pai ve, sai bel a kang om khol kei e. Ai a hauh a gennop, a gennopna uh hi zaw. Hauh a cih a hau hi mai. A hauh dan pen a kigen zong ngiat lo za dongah hau a hiang hih pa in tapa khat bek nei hi se, a hauh mahmah hang. Ta pasal khat bek nei in tua a ta kiangah ka ta aw, na pa mihau ka hi. Leitung gamah na ut utna khat peuhpeuh ah sang hong kahsak ding, koi mun ut na hiam? A cih khit ciang a tapa in zong koi mun hoih ding hiam cin hong gel, hong gel, hong gel toto a tawpna ah King College a kici kumpite i sang, kumpite i tate bekbek a kahna mun England gamah tua ka kah ut hi pa aw. A pa in a ta kiangah ka ta aw, lungkham kei, na pa mihau ka hi. Kumpite sang a hau zaw ka hi. Tua sangah hong kahsak lawzen ning. Kahsak. Tua ah doctorate va sinin va man. A man khit ciangah Oxford University a kici sang a hoih mahmah. Tua sangah hong kah lai, tua zong doctor mah hong ngah leuleu. Doctor bekbek thum khawng a ngah khit ciangin ah tua Mangkang gamah lai sin dingah a ciah kik dek lai-in a pa in ka ta aw, na sang kah nading pen Khristian vivete i omna mun ahih manin hong kidawm in. Eite i upna pen Khristian upna hi lo a, Sikhism tua upna ahih manin a biakinn uh zong na va pai loh ding. Nambat khatna, a biakinn uh va pai-in Khristian bang hong suak lecin na pa mihau mahmah pa i neih khempeuh na ngai lo ding, ka ta din zong hong sang zo ngiat lo ding ka hi. Ci-in a ta zong kuansak, a kuan khit kum 2 a om khit ciang a ta a khanpihte Mangkangte khat, thu um mi hoih mahmah khat zong, thungetna zong a hahkat mahmah pa in, lawm aw, ka biakinn uh hong pai in. Tamveipi a cih khit ciangin ah tua pa in ah kei i biakna kibang lo hi. Kei pen ka thu upna pen Sikhism a um ka hih manin no i Khristiante biakinn ah hong pai thei keng. Ka pa in zong na pai loh ding cih hong vaikhak khit hi. A cih ciang tua Mangkang pa in lawm, na tel ding thu khat hong gen ning. Ko i thu um mite peuhmah pen biakinn sungah 10 vei 100 vei na hong kikhawm phial zongin na nuntakna sungah Jesu Gumpa in sang kei peuh lecin thu um mi suak kiuhkeuh lo ding hi teh. Ko a pen midang a tawh a kibang ngiat lo. No a pen Hindute a peuhmah pen na biakna sungah hong pai-in ka tal hong nuh-in a nekte pen hong ne leng tomno sung khat a, Hindu ah a hong lut hi ziau. Ko a pen biakinn nong paipai zongin na nuntakna sungah Jesu lutsak kei lecin thu um suak lo, biakinn pai pen phamawh vet lo hi. A cih khit ciang a tawpna tua ahih leh khatvei limlim hong kikhawm leng ahi ve. Cin biakinn ah va pai. A va pai leh tua ni-ah biakinn ah pastor pa in ah a thugen bang hiam i cih leh, keimah in lampi ka hi a, thuman ka hi a, nuntakna zong ka hi hi. Jesu in tua a gen pen pulpit tung pan a limtak a hong gen ciangin tua a va kikhawmpa Kalapa in, aw, no Khristiante Pasian in kei lampi man ka hi, zong tawntung nuntakna ka hi ci ve e. Upna dangte Pasian peuhmah in kei lampi man ka hi a ci om lo hi ven. Ci-in aman zong a lung nakpi tak a lut in kikhop aman ciah pastor pa tawh thu hong kikup ciangin Jesu pen Pasian takpi ci hong um in Jesu gumpa dingin sang ci. Tua san khit ciah a pa phone hong send in, pa aw, nong thu vaikhak pen a zui zo lo hi mai in nong telsiam ding kong ngen hi. Leitungah biakna man bang hiam ci-in ka zon, ka zon pen tu-in ang a mu hi ta ing. Khristiante i biakna pen a Pasian a man takpi hi cih tel ing. Tua ka nuntakna sungah ken zong ki-ap in na sang ta ing ei pa aw, hong telsiam in a cih leh a pa in na van khempeuh tawh tua tengah hong kiuhkeuh nawn lo dingin inn hong ciah ci-in vaikhak. Amah zong vanleng tawh hong pai. Vanleng kuan hong tun ciangin a pa zong a mawtaw a hoih mahmah tawh a ta la dingin vanleng kuan hong pai in. A mawtaw a nung a tuangsak in, inn gol mahmah tai innpi khat a thakset a na bawl tua sungah lutpih in, lengla khan sungah a ta kiangah, ka ta aw, kong vaikhak khat mahmah zong na zuih om lo ahih manin, bangbang ahi zongin ka ta na hih manin kong itna bei lo hi. Ahi hang tuni tak nai 12 a sat lian tawh kitonin ka pa i biakna sung mah ka lut kik ding hi na cih leh, na van khempeuh tawh na khan sungah na lut dinga ka neih khempeuh nang i thuneihna ahi ta ding hi. Ahi hang tua Khristiante biakna pen mah a man hi na cih leh, hih na sum na pai, na van khempeuh zong la loin a guak tangpi in hong pusuaksak in, nai 12 dong na thukhen theih nading hun hong pia ing ei ci-in a pa a khan a lut. Amah zong tua lengla khan a tu-in nai 12 a sat nading, minit 10 kim, minit 10 kim in a sap laitakin tua lengla khan sungah piano, keyboard i telsiam nading tua hong tum in, Jesu nei ka ut zaw, go manpha sangin Jesu nei ka nuam zaw. Gamza takah a mang penah om sangin, mawhna i thununah om sangin Jesu neih ka ut zaw hi, cih tua la hong sa in a sak khit lian tawh nai 12 sat ahih manin a pa in pusuaksak. A neih khempeuh zong nusia. Meileng khuan ci ni, meileng station ah kha li sung bang nek ding nei loin khutdawh ngenin doctor khat om ta zen ahi. Hih a kician zaw a na sim ut uh leh Doctor Singh kici-in internet ah zong na mu thei ding uh a. Doctor khat mihau mahmah pa i ta in tua Jesu a theih khit ciang a pa zong nusia ngam liangin Jesu a ding nungta ngam takpi hi. Topa minthang ta hen. Tua hi ve, i Lai Siangtho in a gen, mi kuamah peuh ka nung hong zuih nop leh a pa sangin kei hong it zaw hen. A nu sangin zong hong it zaw hen. A tanu a tapate sangin zong kei hong it zaw hen. Ci ngeu ta ngial ahih manin ah na nuntakna sungah na it pen bang ahi tam? Pasian mah ahi tam? Cih hi tuni-in kingaihsun pha ni, Topa min tawh ka hong ngen hi. A nihna ah hong sim leuleu leng, dena kong sim Luke a lian 12 a neu 27na, dena kong sim khit ahi. 27 ah, amah singlamteh mah puatawmin ka nung hong zui lote keima nungzui hi thei lo hi. Lamka lamte pau a maw? Ei pau a tua singlamteh ka cihna duam lo, cross ci ziau, Mangpau kop ziau ka ve. Hih lamah singlamteh na cih uh ciang, tua in gen kha sa mahmah ka hih man ko zong singlamteh ci-in a na zang ziauziau. Kei bangin a tamzaw ka zang hi. Sing a kilamteh tua hi lel ahih cianga. Hi lel mai ve, sing kilamteh. Jesu in a gen, mi kuamah peuh in ka nung hong zui nop takpi leh ama i singlamteh pua in ka nung hong zui hen. Ama i singlamteh. Jesu i singlamteh hi lo, nang i singlamteh. Mi khempeuh in singlamteh i pua ding kinei tek hi. Singlamteh pua i cih tak ciangin Jesu pen singlamteh pua in Kalvari mualah a pai laitakin i telsa hi. A khut a khete peuhmah a kihencipsa hi a, a duh tui, a duh phial zongin la thei lo a, a lawm a om phial zongin lawm aw ci-in va khut van thei lo a, a duh a deihte ne kawm thei loin tua singlamteh bek mah pua in a pai bangin na ut khat peuhpeuh, na uknam khat peuhpeuh, na lunggulh khat peuhpeuh hoih kawmin Jesu i nung a zui thei ngiat lo ding. Ei a dingin i metzawk nading a om phial zongin i lak loh a phamawh. Ei mi khat hong gen ning. Delhi ah a om a amah. Ken zong ka thei a, amau Delhi ah zong a suak hi ngiat mai. A mel zong hoih ei tua nu. A din zong kei sang bangin a pi sang zaw lai vaw. Tua za a mel zong hoih, zong hoih. Ai le khatvei interview na khat a va kuan in, no lam den dah le vanleng thusa dinga. Air hostess ci ziau maw, ko bel air hostess, vanleng sungah a nasem dia a va interview le amah zong a mel hoih lel ahih ciang, Mangpau zong a siam lel ahih ciangah, ngah lo lel ahih ciangah a na la pah lian uh e. A hang a lak uh ciangin tua training pai ding, tua khit ciangin vanlengah na a sem paisuak ding. A khasum zong tam a cihtakin tam ve aw. Tua vanleng a sep nading vanleng bang zong leitung bupah vanleng laklakah a sum tam pen India sunginah teng nih le a lang bang a khasum ding hi ta zen ahi. Ahi le tua interview a va pai in tua a va join cianginah X-ray ah a awm a hong lak uh ciang hih a awm sungah a vom khat a na om e. Tua hi ciangah a siavuan pan a lu pei. A siavuan pan tua nu nak tel luai ciangah zong deihsak in. Tua ah a lut ding zong deihsak ngiat. A hiangah tua a et ciangah lah hih nu peuhmah la leng a sang tung lamah a len uh ciangin a awm sungin pua zo lo ding ahih manin vanleng sungah si ziau thei ding cih tel luai ciangah la lo. Lawm na awm X-ray i lak ciangin a vom khat om ahih manin na awm sungah na tuapah hong la thei kei mah in. A hiangin hong deihsak ngiat ka hih manin na lawmnu tua nong tonpih nu i awm pen man i zaih dingah nang a danin i pia ziau dia tua hileh a sem ding hi ziau teh. A cih leh tua nu in maw, ngaihsunsun in a tawpna ah Jesu i singlamteh ka puakpih theihna hi. Hih a man lo kei awm lo peuhmah pia kei ning. Hih na peuhmah a ngah lo hi mai ing, hong telsiam un. Tua cih leh ka nu in zong kha nih bang hong hopih ngiat lo ci ve tua nu. A hang bel a nu in zong tua na a sep ding deihsak, a khasum la tam lailai ahih ciangah ka inn sungah zong ka innkuante in hong hopih ngiat lo ci. A hiangin kei awm lo ka lawmnu awm khat tua pia ziau dingin a man loin tua sem leng Pasian mai ka din ciangin bang gen ding ka hiam? Tua peuhmah ka singlamteh hi. Kei a dingin netna ahi phial zongin Jesu ka it hangin a la lo hi zaw ing ci ta zen ei. Topa minthang ta hen. Tua hi ve, mi khempeuh in singlamteh i puak ding kinei tek. I met zawk nading, i hauh zawk nading, zong i hoih zawk nading zong om kha inteh leitungah. A hiang tuate peuhmah nialin ka nung a hong zui ding uh hi. Hong ci ahih manin tua Jesu i nungzui takpi ding na cih leh nambat khatna amah na it penpen mah hiam? Nambat nihna na singlamteh Jesu i nung na zuihna ah, na leitung deihna ah, na pumpi a dingin a hoih zaw phial zongin, na innkuan a dingin a hoih zaw phial zongin, nang a dingin a hoih zaw phial zongin Jesu i deihna ahih kei leh na nial ngam takpi ding hiam? Tua pen tuni-in ah na ngaihsutna hong zang pha mahmah dingin Topa min tawh ka hong ngen hi. Tampi tak ka gensuk ding zong a om lai a, ahi hangin tampi tak hong gen leng kei zong gim thei sam, kah pasi ka bawl hi sam lo ka hih cianga, sun cianga nai 10 le na zong gen lai ding, zan nitak cianga zong gen lai ding, zing cianga zong nitak ka gen lai ding ka hih manin ah tua zah khawng tawh hong gen sawm ka hi a. I Lai Siangtho simna, mi kuamah pen hong zuih nop leh nambat khatna kei hong koih thapai hen. Dena khat ka gen hong leh hong ken hong kik leng, i Lai Siangtho bang ci hiam i cih leh, Abraham in ah, Pasian in Abraham pen ka lawm hi a cih bangin Jesu in note ka lawmte na hih manun, i Lai Siangtho mun khat kong sim ut khat om ve aw. Tua Lai Siangtho simkhia lai leng ka ut hi. Johan a lian 15 a neu 13 kong sim dingah tua thu tawmvei kong gen dingah tua khit ciah a man hi ziau ding ka hi hi. I siapa in ah a om lai hun khempeuh ama deihna bangin ah i hong zekpih ding, la sa ding a sam maw, ki-apna hong neihpih maw, worship team te tawh la i sa maw, tua pen ama i deihna bangbangin ah. Johan a lian 15 a neu 13. Johan a lian 15 a neu 13. Limtak hong na ngaihsak dih vo. Lawmte tang ding sihngamna sangin lawmte itna a lianzaw om lo hi. A ban kong sim mai, limtak hong na ngaihsutsak dih vo. Lawmte tang ding sihngamna sangin lawmte itna a lianzaw om lo hi. Ka hong thupiak bangin na gamtat uh leh ka lawmte na hi uh hi. Ute naute, Jesu in bang genna hiam i cih leh, leitungah itna laklak panin a lian a gol pen a lawm in a lawm a dingin a sih ngam ngiatna pen sangah itna a gol zaw om lo hi. Tua ahih manin kei, Jesu in i ci a hong gen ahi ve, kei Jesu in note lawm bangah hong tuat ka hih manin ka nuntakna hong pia ka hi hi. Tua khit ciang gen hi ahi ve, na ngai vo. No zong lawm bangah nong tuat uh leh na nuntakna hong pia un ci loin ka thupiakte na zui un ci lel ahi. Mihing in a lawm a dingin a nuntakna a piak kanah itna a thupi zaw, a gol zaw om lo hi. Tua ahih manin ken note ka lawm bangah hong tuat ka hih manin ka nuntakna hong pia ka hi hi. No zong lawm bangah nong tuat uh leh ka thupiakte na zui un. Ka nung na zui un. Na singlamteh uh na pua un. Tua hileh note khempeuh ka lawmte na hi ding uh hi. Ute naute, Topa aw, ka lawm hi teh ci-in ki-ap ap pong, ki-ap tham ni, a ki-apna pen i nuntakna in a zuih loh a phamawh. Biakinn sungah Jesu nung zuih baih mahmah a, i pusuah khit ciangin baih nawn lo hi. Biakinn sung tanah midik mihoih in om thei a, biakinn i kan ciangin i hoihna khempeuh a beimang thei hi. Ahi hang Jesu nung i zuihna pen biakinn sungah hi lo in ah, biakinn i kan khit tak ciangin a nung i zuihna a kipanpan ahi hi. Na inn sungah, na vakvakna, na zinzinna ah, na paipaina ah, na tate lakah ahi zongin Jesu i nungzui, a thupiak na zuih ciangin Jesu in ka lawm bangin ken zong hong tuat a, ka nuntakna hong pia ka hih manin note na nuntakna hong pia un a ci kei a, ka thupiak na zuih leh ka lawm banga hong tuat na hi uh hi. Ci ahih manin a thupiak zui-in a nung cihtakna tawh thuman thutakin Jesu nuntakpih in a nung a zui zo ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen.